presiza halo sosializasaun ka peskiza ba Orsamentu Jerál Estadu, atu labele jeneraliza katak dezenvolvimentu hala'o. Tuirmai ita rona esplikasaun Diretór Ezekutivu Lalenok ba ema hotu, Christopher Henry Samson. Ne'ebé ko'alia kona-ba ida-ne'e, sira halo monitorizasaun ka lae. I presiza halo monitorizasaun iha área ida ne'ebé sira ko'alia daudaun ne'e para hatene tanba saida maka seidauk implementa. Dala ruma área sira ne'ebé sira monitor ne'e seidauk tama iha Orsamentu Jerál Estadu. Seidauk tama. Tanba Orsamentu Jerál Estadu ne'e la'o kada tinan, kada tinan. I prioridade governu nian la'o mós kada tinan. I estrada balun ne'ebé tama iha 23 ne'e, agora orsamentu ba 23 ne'e la'o hela. Cek didi'ak la'o ka lae. La'ós estrada balun, infraestrutura balun ne'ebé seidauk tama iha Orsamentu Jerál Estadu, sira obriga dehan tenke tama. Enkuantu seidauk tama ida. Tanba ne'e maka ita presiza, i wainhira ita fó ita-nia pontu de vista, ita fó pontu de vista ho realitas ne'ebé iha. Tanba Lalenok mak hotu halo monitorizasaun iha munisípiu hotu. I antes ita halo, ita haree lai ida ne'ebé tama iha Orsamentu Jerál Estadu.